Nĩna wĩkwatyo kana waamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩ ũkethya nthĩ ũthokya kĩlungunĩ kya Amũka, vala tũkwambĩĩa na vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 9, mwei wa 9, mwaka wa 2025. Twambĩĩe. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaũngamya wĩa maovisaa kauta ma mĩvĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ yake. Aingĩ moo nĩ kuma mũvĩa wa kũnengane mavalũa ma viasala kwa kĩla waweta ta ũng'ei wa ilovia sya mwene nthĩ. Ngavana Wavinya nĩwaweta kana nũkũnengane masyĩtwa moo kwĩ mũvĩa wa kũkitana na ũlũsani, EACC, na ũla wa ĩsalũ nĩ kana mavikĩĩe kũthakw'a kotinĩ na kũvingũa makoani, vala ĩngĩ wakũlya ene nthĩ methĩwe me metho yĩla mekũĩva kana mekwĩvĩa mavalũa aa maikavikĩe na kũkengwa. Mwandĩki witũ wa maũvoo Brian Mwendo na ĩlivoti. Aineena na andĩki ma ũvoo, Wavinya aweta kana ve na vata wa athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti makathũkũma kwa wĩthĩanu na umĩlu, no kana mwene nthĩ kũkwata maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Mwandu Wavinya aiweta kethĩwa athũkũmi maikaatĩĩa maũndũ aa, vakethĩa na vinya kũĩkĩĩka nĩ ene nthĩ na kũendeesya kaunti na mbee. My office is issuing this statement to address the alarming instances of corruption involving public servants entrusted with the welfare of our county. These acts of misconduct not only betray public trust, but also undermine the integrity of our institution and the principles of transparency, accountability, and service that should define public office. This statement seeks to inform the following public of the steps being taken to investigate, expose, and eliminate corrupt practices while reaffirming our unwavering commitment to ethical governance and justice for all. Nĩ kumana na kĩĩ vala waweta kana ve na maovisaa 36 mavikĩĩte kũkonanw'a na ũlũsani mĩvĩanĩ yoo ya ũthũkũmi, na kwambĩĩa ũmũnthĩ nĩwamaũngamya wĩa kũnengana mwanya mavikĩĩe kwĩkwa ũkunĩkĩli na makwatĩkana mavĩtyo mayosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Despite existing policies and controls, fraudulent activities continue to surface in revenue collection. These fraudulent activities include underreporting of the collected fees, diversion of funds, issuing of fake receipts and permits, among others. While the county has invested heavily in digitization, our revenue collection system, it is quite unfortunate that some public servants continue to collude with members of the public to obtain permits through illegal means, whilst some are even unaware that they are being conned by these characters. Today I am here to name and shame them for stealing from the public and to hand over this case and many more still under investigation to the relevant authorities, the DCI and EACC, to have them prosecuted and surcharged for their crimes. What they are doing is intolerable. We shall pursue the perpetrators until we smoke out the very last of them. For sure, this must come to an end. There is no room for corruption in Machakos County Government. The following county staff are hereby suspended with immediate effect, therefore will be required to hand over to the respective chief officer and cease transacting any business going forward on behalf of the county government of Machakos. This is because they have been found culpable in one way or another in fraudulent syndicate. Vaa Wavinya aimakũlya ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ kwĩvathana na mĩtuo ya ũkwatĩanĩa na athũkũmi kũtwaĩĩsya ũlũsani, mũno ĩla meũmantha mavalũa ma ũthũkũmi kana license, kwĩtha aingĩ maivikĩĩa na kũvenwa kavindanĩ kala mekwathwa kũtetheew'a kũmakwata. Nĩenda kwĩa andũ maitũ ma Masakũ, andũ aya meũmwĩa, meũkomwĩa nĩmeũmũtetheesya kwosa license, umanwai namo, nũndũ at the end of the day, twoka twasisya tethĩa license ĩla ũnenganie nĩ license fake, bado wĩwa nĩwĩve ĩngĩ. Vai mũndũ waĩle o kũkenga nũkũũtetheesya kwosa license. Ĩva license yaku, na ũihakikisha nĩwanengwa receipt. Wĩkale na license yaku na receipt yaku, nĩ kenda andũ ma revenue moka mone license yaku na receipt yaku. Na syĩndũ ithi nĩsyo tũneethĩie siendeea vaa Masakũ. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Tũisonga na mbee, nĩ kana kyama kya Wiper na ila ingĩ ikwete mbau ngalĩko ya ũlei kauntinĩ ya Masakũ nĩsyakũlw'a syĩtĩkĩlane na kũũngamya mũteti ũmwe kũkitĩa kĩvĩla kya ward ya Mumbuni North nĩ kana kũkwata ũsindi wa kĩvĩla kĩĩ. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU Masakũ, Peter Thuva, aineena ĩtina wa kumbũla kana kyama kya KANU kĩkwata mbau mũteti wa Wiper ũnyuvaninĩ ũũ, na vala wakũlya kyama kya CCU kũvetanga mũteti wakyo. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũtumĩa Peter Thuva ndaneenea vaa nza wa ovisi wa KANU nĩwaelesya kana siasa sya Mumbuni syĩthĩwa syĩ na wonany'o mũnene kwa mbaĩ ya Mũkamba, na ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũkwatĩanĩa vamwe na kũmũtw'ĩĩka mũteti ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kyu na kyama kya Wiper. Nĩenda ũneena ĩũlũ wa ũsakũani ũla wĩ vaa Mumbuni North wa MCA. Nĩngũkũlya andũ ala maũngamĩte kwa ndaĩa metye kula nesa na maisakũa mũndũ ũla mekwenda. Ĩndĩ nĩngwenda kũkũlya andũ ma Mumbuni North, nĩmwĩsĩ kaũ ũla twĩ naw'o kũũ Kenya? Akamba nĩmendaa kĩvĩla na nĩmaũngamĩtye Kalonzo. Na ũmũnthĩ tũkakũna kula vaa Mumbuni North, kĩvĩla kĩĩ kĩkoswa nĩ mũndũ wa UDA kana mũndũ wa Chap Chap, twĩthwa twanenga vinya kyama kĩu kĩla tũũvĩngana nakyo. Kwoou nĩngũkũlya andũ ma Mumbuni, mbesa syaetwe, nũndũ andũ asu makuĩte mbesa na makunia, manengetwe mbesa nĩ kenda mavalũkye mbaĩ ya Mũkamba, nĩ kenda wĩthĩe mũtongoi waitũ nĩwakwata aibu, wĩthĩe akakũlaw'a, "Weemwa nĩ kĩvĩla kya MCA kya Mumbuni North, je, no kĩkyo president?" Kwoou mbaitũ Mũkamba, nĩngũkũlya kwa ndaĩa, ũithi ũkũna kula yaku, tafadhali, ũkũnĩe kula, nĩ kava ũkakũnĩa mũndũ wa independent, kana ũkakũnĩa mũndũ wa kyama kĩngĩ kĩte uhusiano na UDA kana Chap Chap. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea kũkũlya ateti ala angĩ kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba maendee na ũkwatĩanĩa vamwe vandũ va ũvuĩa siasa sya wanĩko, na kũlya ene nthĩ mesũvĩe na ateti ala meenda ũmasesenga na mbesa na kũmateea siasa ite na mũsingi. Mbaitũ Akamba ma Mumbuni, ethwa nĩmũmbĩsĩ na nĩmũtawalĩte matukũ maingĩ, na nĩmũmbĩw'aa, tafadhali mũikatate kwĩka mistake o na vanini. Mbesa syaetwe yai vyũ na mwenda ũkua mamilioni, osa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa ovisi wa KANU, kauntinĩ ya Masakũ. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaweta kĩtumi kĩnene kya mĩatĩanĩo ya amũika nthĩ mbingĩ sya ĩlembeta ya Africa kyumanĩtwe na silikalĩ kũlea kũmanenga myanya ya kwĩanĩa mawĩa nĩ kana kwĩyendeesya mĩkalĩlenĩ yoo. Kindiki aineena ĩtina wa kũvingũa kĩkalo kya ene mawĩa kuma ĩlembetanĩ ya Africa kĩla kyambĩĩie kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwĩkĩthisye mĩatĩanĩo ĩĩ yĩthĩĩtwe yĩ na kĩeleelo kĩseo na maũnyungunyĩsyo ma w'o ala silikalĩ syaĩle kwĩthukĩĩsya vate kũvũthĩĩsya. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Kwa ĩvinda yĩasa, silikalĩ ya Kenya yĩthĩĩtwe ĩivũthĩĩsya mĩatĩanĩo ya amũika ma Gen Z ĩla ĩtwaĩĩtw'e vaa mũsyĩ kuma mwakanĩ wa 2024, na ĩla ĩnatũngĩlĩĩlwe ĩngĩ mwaka ũũ. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki yu nĩwalũmĩlĩĩlya maandamano aa vaa Kenya na ona nthĩ ingĩ sya nza methĩĩtwe na maũnyungunyĩsyo mena ũw'o ala silikalĩ mbingĩ Africa syaĩle kwĩthukĩĩsya. While many challenges face young people in Africa today, undoubtedly the most acute challenge is the lack of enough jobs and income opportunities for them. And this has led to a situation where in some of our countries, we've seen unrest led by young people, and part of the grievance is around the lack of enough jobs and income opportunities for the youth. Eweta thĩna wa ũnyivu wa mawĩa nĩ kĩtina kĩnene kya mĩatĩanĩo ĩĩ na silikalĩ nĩsyaĩle kũsisya ũndũ wa kũsũvĩa amũika kuma thĩnanĩ ũno. We have also seen the young people of Africa, some of them turn into social media platforms, not for e-commerce or to look for opportunities there, but to spread hateful messages. The consequence of youth unrest and disenfranchisement has been loss of property, higher operating costs, and dwindling profits. And therefore, the youth unemployment challenge presents the greatest opportunity for the social justice agenda that we are gathered here today to speak of. We must therefore unlock the transformative potential of businesses, not just to profit, but also to empower. Nĩ kĩkalonĩ kĩĩ kĩla kyatwaiwe vaa mũsyĩ Nairobi, vala wathuthya ene ivalũa kũtetheesya silikalĩ syoo kũseũvya myanya ĩĩ ya mawĩa, aiweta ngwatanĩo ũndũnĩ ũũ nĩ ya vata mũno kwa nthĩ nima. The government of Kenya has worked very hard to ensure that there is collaboration between the government, the employers, and the workers for generations to come. The era of tie and suit wearing workers could be coming to an end, and that's what the young people are demanding, that you don't need a tie to be productive. Going forward, therefore, we must engage our young people, listen to them, integrate their thoughts as we define the worker of the 21st century. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, ekali ma kĩsio kya Mang'elete na mawĩthyũlũlũko kũya Mũtitũ wa Ndei kauntinĩ ya Makueni nĩmookĩlya kĩĩo kyoo ĩũlũ wa kambuni ũmwe wa kwĩnza mavia ũla ũkwĩkwatĩw'a kũsyokethya kĩsionĩ kĩĩ kũtwaĩĩsya wĩa wayo. Na vala ĩvindanĩ ĩvũthũ kana ĩvĩtũku ĩseso yĩĩ yatwaĩwe na nyũmba kauta syomboangwa na kũete ũkũno mũnene kwĩ vo, ene nthĩ kũkwatwa nĩ mowau na mũno amwaitũ aito, syana na ĩngĩ kũtia masukulu amwe me mavinge. O tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Mũlei Mũlinge ũkũelesya nĩ kana kambuni ũũ wĩwetwa ta wĩvangĩte kũsyokea wĩa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kelĩ, ene nthĩ namo maileana na ĩtambya yĩu. Mbee wa maima aa 200 maminĩte kwĩnzwa na kũlĩlwa makunia mena mũthanga ĩũlũ nĩmo mavanĩĩwe kwĩkĩwa mbaluti nĩ kambuni wa kwĩnza mavia kũlivwa kĩsio kĩĩ kyonthe. Nzika ĩyo nĩsyakumya kokoto kĩsionĩ kĩĩ kya Mang'elete Mũtitũ wa Ndei kauntinĩ ya Makueni kwambĩĩsya wa kelĩ ũũ. Ĩtambya ĩla yĩendee kũleana nayo nĩ kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ. Mbee wa myaka 10 mĩvĩtũku, kavindanĩ kala ĩseso yĩngĩ ta yĩĩ yatwaiwe, nyũmba sya ene nthĩ syatiiwe syĩ na mawalyũku oyu maikethĩwa nĩũsyokewa. Nyũmba syoo nĩsiũvalũka na vaiĩ wasyo matũngĩawa. Ile wakati wengine walikuja na nyumba ikapomoka. Kwanza hii yangu imepomoka kutoka hapa mpaka pale. Saa hii naweka repair. Sasa warudi tena, nirudie hiyo kitendo tena. Mbeleni ule wa kupiga zile bomu za chini, zile baruti, tulicomplain, lakini hawajatulipia. Sawa, saa hii, sababu nyinyi mmekuja tena wakati wa pili, mkianza na nyumba zetu ziende kuanguka na bado zile mpasuko wa zamani bado uko, tutafanya aje? Mita 100 kuma vala ĩseso yĩĩ ĩvanĩĩwe kũtwaĩwa nĩ sukulu wa mũsingi wa Matangini ũla ũte na valũa na ũivo wa kwonany'a kana ĩseso yĩĩ nĩyĩũtwaĩw'a. Amanyĩw'a maitũ mũsyonĩ wa kũveva kĩtoo kĩna kĩko kya kemikali ila itũmĩkaa ĩsesonĩ yĩĩ, vamwe na kelele ũla umanawa na maseso ta aa, syĩndũ ila syatiie maũmĩsya katĩkatĩ wa ene nthĩ masesonĩ mavĩtu. Shule wakati huu inaendelea na kupasuka pasuka, inapasuka kweli, na watoto wakiwa pale ndani wanaweza angukiwa na mabati wakati huu. Niko na watoto watatu hapa. Watoto wangu ni wadogo, hawajaisikia hizo milipuko hapo. So for one, ni riski kwa watoto wangu juu mtoto wa miaka 11 hajaisikia hiyo kitu, na ikilipuliwa hapo, sijui ataanguka akufe, niitiwe maiti hapo, ama sijui ni nini itafuata. Number two, ile wakati walikuwa hapo wa China wakitengeneza hiyo reli, tulipata mashida mingi sana, kifua, dust, vumbi, nini. Saa hii ndio tumeanza kurecover. Niko na pressure. Na hiyo pressure ilinishika wakati nilikuwa natoka Mang'elete. Baruti ilipigwa na hao macontractor Machaina, na nikaanguka. Hata saa hii nikikaa sana, mi naanguka. Nilianguka wakati kwa kikundi, nikaambiwa, "We mama, rudi nyumbani ukae." Kwa hivyo mimi sina amani kabisa na sifurahii. Tangu watoke hapa, mbuzi wetu hawakusaa, ng'ombe wetu hawakusaa, kuku wetu hawasai. Tuko na hatari kabisa. Na pia mabibi wetu wengi walianza kubleed. Shida inaendelea ya kila aina. Wamama wale walikuwa wajawazito hawakuzaa sababu ya hiyo vumbi. Inatuaffect mpaka hata saa hii, unaona mtu anaenda akivaa miwani, wengine wanaenda ni kama wamelala hivi. Mita 500 kuma vala ĩseso yĩĩ yĩũtwaiwe nĩ mũsyĩ kwa Leva wa Mbua, ũla ĩseso ta yĩĩ ya myaka 10 mĩvĩtũku ĩtesa kũmuma kĩlĩkonĩ kumana na kũmwasya mwana wake kwĩsĩla malingonĩ ala matiiwe ĩtina wa mavia kwĩnzwa. Wia wake wĩthĩwe ĩseso ta yĩĩ nĩyĩũtwaiwe wĩthĩwa wĩ kũendeea kwĩkĩa wia mathayũ ma syana syoo kĩsionĩ kĩĩ kwĩsĩla malingo ala meũtiwa ĩtina. Mashimo ambao waliacha hawakufunika, na vile tulikuwa tumesema wafunike baada ya kazi, hawakufunika. Hiyo mashimo ikaja ikajaa maji, na kijana wetu ambaye alikuwa anasomea Matangini, kijana alikuwa anaitwa Musingila, Musingila Nzoka, ni wa hapa hapa. Alitoka shule, na kwa bahati mbaya ama lingine nzuri, akatumbukia kwa ile shimo na akaaga. Saa hii tungekuwa tunasema anangojea kufanya mtihani. Tulikuwa tumeandikana, wakitoka huku watafunika mashimo, watapanda miti, ndio watu warudi makwao. Sisi tukaishi town. Kutoka siku hiyo, kutoka wakati huo, saa hii mi naishi town. Pori yangu ni shimo. Mahali tulikuwa tunakaa ni shimo. Sasa mi naishi town na watoto wangu, bibi yangu, wazazi wangu. Hatuwezi tukarudi huko juu ni shimo, hawakufunika. Nzika ĩsu ya kũkwata ũsũngĩo kũkonya kĩlĩngĩsĩ kĩĩ kwĩsĩla ovisi wa Deputy County Commissioner wa Kambo, Teresia Mburu, ũla ovisi wake wakoniw'e ũmbanonĩ ũla ũtaasya matunda wa kyumwa kĩvĩtu katĩ wa amwe ma ene nthĩ ala metĩtwe nĩ syaki mokũtũ ĩtina wake kũema kwosa simũ sitũ. Vala Benson Maingi, ũmwe wa ene nthĩ kĩsionĩ kĩu, ũminĩte kũandĩka valũa kwĩsĩla lawyer Ogutu and Company Advocates ayenda ĩseso yĩĩ yĩũngamw'e. Emission ile inatoka kwa hizo mashimo ni very poisonous. It's a very poisonous. Ile dust inaingia watoto, na watoto wana haki ya kukaa katika mazingira safi. Kwa hivyo, na kitu ingine, ile maji inatoka huku, maji is affected. Ng'ombe, mimea inakunywa maji ikiwa affected na explosive machine. Kwa hivyo tunapinga kwa hiyo jambo. Nyumba hapa zimeharibika, kila kitu wote ni mbaya hapa. Ndio maana nimeandika hii barua, nikaandikia county commissioner, nikaandikia deputy county commissioner, hata governor amepata copy saa hii, na senator na mjumbe ya hapa Jessica Mbalo. Kwa hivyo tunasema hii mambo isimame kabisa. Mũtongoi TV kuma Mang'elete, Kambo, Kibwezi, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee nĩ kana nĩ ũvuũkyo kwĩ ekali ma kĩsio kya Thitanĩ na mawĩthyũlũlũko Mwingi West kauntinĩ ya Kitui ĩtina wa silikalĩ ya katĩ ungu wa mũvea wa kĩw'ũ kũsiũkya mũlati wa kĩw'ũ wa Mĩw'anĩ Borehole Water Project kwa kĩmanza kya silingi milioni 29 ĩtina wa kũkwama kwa mbee wa myaka 15 mĩthelu. Ũu waumbũlwa nĩ Regina Ndambuki, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa board ya directors mũveanĩ wa Tanath, kavindanĩ kala ũtambũkie kũthũima mũlati ũũ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Ũneena ĩtina wa ũthũima mũradi ũũ, mwene kĩvĩla wa Tanathi Regina Ndambuki nũwetie mũradi ũũ ta ũkwĩtha ũunĩko mũno kwĩ mwene nthĩ, ũthingĩlĩĩla kana serikali ya Mũsumbĩ William Ruto ta ĩkũendeea na ũthũkũma mwene nthĩ w'onthe wa nthĩ ĩĩ ya Kenya kwa wĩananu. Tumeona kuna water tank kubwa sana, iko na 80,000 cubic meters. Hiyo maji ni kama 11 boreholes zikiwa na 10,000 cubic meters. Na tukaona hiyo project imekaa huko for a long time, kwa sababu tuko na fedha, president amepeana fedha hizo project zianze. Tumekutana na contractor na engineers, na engineer wetu wako around, na tukakubaliana the next 3 weeks hizo solar panels zile ziko na shida ziwe zimetolewa, wameweka new one, wameweka pump huko, na any leakage iko huko itengenezwe, kwa sababu so far the contractor has done 5 kilometers pipeline there on the ground. Na there are several kiosks, kwa sababu that water is supposed to serve 10,000 households. Nĩ vala ene nthĩ meũweta ta meũtambũkaa mĩendo mĩasa kũmanza kĩw'ũ, na vala methĩĩtwe na mũnyao wa kĩtai kwa ilungu ĩasa. Awa tũtwĩe twĩ thĩna vyũ, vyũ mũno. Nũndũ yu ta kwambĩa yu mwei ũũ twĩ, twĩw'a twĩngĩ vyũ. Yu andũ maenda ũkoma mbũsĩnĩ, meũluĩlya kĩw'ũ. Na ti vakuvĩ. Ũsĩ ũla wĩ vakuvĩ yu, ũendete ũng'ala vyũ. Wĩsĩthĩa mũndũ aondoka kwake akasyoka saa 5, kana o saa 7. Na sometimes nũtonya ũthi wasyoka ũte kĩw'ũ, kwĩthĩa kĩluĩliswe kĩathela. Kwoou, ithyĩ twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ. Sola isu syĩkũna ũkwĩthĩa siũkũna kĩw'ũ kĩanu, andũ mokwata kĩw'ũ kĩnini. Ta ũu amanyĩw'a masukulunĩ ala me kĩsionĩ kĩĩ namo makwĩthĩawa na ĩvinda yũmũ kumana na mũo wa kĩw'ũ, vala yu maweta kũthaĩkw'a kwa mũradi ũũ ta ũunĩko mũnene kwoo, na vala kĩw'ũ kĩĩ kĩũnyaĩĩkĩswe ene nthĩ mbee wa 10,000. Sukulu waitũ wa Kitani Girls nĩw'o wĩ vaa vakuvĩ, na nĩw'o tũũnengae kĩw'ũ kĩu. Kwanza syana vu sinyamaa ũnyamaa, mwalimũ akwĩsa kũmanza ma booster, maloli aa manene ma kĩw'ũ mamũetee kĩw'ũ nũndũ wa syana. Kwoou ithyĩ twĩ na thĩna mũno wa kĩw'ũ, na kĩw'ũ kĩu tũũtavw'a yu twĩ kĩkengĩva. Ithyĩ twĩw'a mũyo mũno. Saa ingĩ twĩthĩawa tũte na mbesa ithyĩ ta iveti, o na ti aveti, o na mĩsyĩ ndĩ na mbesa kwĩ yũa yĩ. Sukulu ĩla ĩ vakuvĩ nakwa nĩ ĩsu ya Kavainĩ. Ndĩ kĩw'ũ, na ĩna secondary, na syana ikomaa. Yu sietewe kĩw'ũ na loli, na matilamu. Yu asa kwanza ĩ sukulu kwa ĩ ngarama mũnene, ĩĩvaa kĩw'ũ kĩte kĩanu. Nũndũ kĩetewe matilamu, kĩetwe kĩtĩkangĩte, ũkwĩa kyavika kĩla kĩtaĩlĩte. Kwoou kĩw'ũ kĩĩ kyavika ku kĩya kyatw'ĩka nesa vyũ kabisa. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingi wa ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na mũthya nĩ kana andũ mũonza kwĩ ĩyo nĩmekĩwe mbĩnĩ mũsyĩnĩ wa Mombasa, evo MCA wa Shanzu Allan Katana maikonanw'a na kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩte mbĩtĩkĩlye kumanwa na ngusanĩsyo sya kĩtheka. Aa mũonza mekĩwe mbĩnĩ kavindanĩ kala meatĩanĩĩte melekele maovisinĩ ma ngavana wa kaunti ĩsu Abdulswamad Sharif Nassir kũnengane maũnyungunyĩsyo moo na vala kwa oyu masiwe kĩsesenĩ kya volisi kya Central meteelete kũthakw'a kotinĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Angelina Muse na ĩlivoti. Mũonza aa mekĩiwe mbĩnĩ masaanĩ ma mũthenya kavindanĩ kala makũtwaĩsya maandamano na ala maovisaa ma volisi mawetie kana maĩ namandĩkĩte valũa kũnewa mwanya wa kũmatwaĩĩsya. Mũonza asu nĩ vamwe na MCA wa wadi ya Shanzu Allan Katana, na ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmatongoesya ene nthĩ sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ kũkitĩa kũũngamw'a kwa ngusanĩsyo sya itheka kĩsionĩ kĩu. Hii process ya mapping ianze kufanyika kila sub-county. Tusingoje mpaka, I mean, masuala kama haya yaweze kutokea. Ya pili, wakati huu tunapata kuwa wale wanajiita mabwenyenye wanachukua advantage kwa swala la ardhi, kuweza kutumia power of attorneys ambazo hazijakuwa registered, kuweza kufurusha watu na kuweza pia kufanya maendeleo kwa mitaa kama vile Chuda. Ene nthĩ aa nĩmawete kana methĩĩtwe mayenda ũtwaĩsya kĩkalo na Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, na ũla mamũweta ta wĩthĩĩtwe aimevitha na kũmatha syathĩ sya kũkomana nake na ila ũteanĩsya. Ardhi Fund was made to law. So we've been questioning, mbona haisongi mbele, mbona haifanyi kazi, mbona kuna false promises, kuna ahadi za hewa. Two meetings tumemwita gavana Shanzu kwa ahadi yake mwenyewe. He did not come. Last week we were at the assembly, he did not see him. Muhimu. Kavindanĩ kau yu mũnini wa gavana kauntinĩ ya Mombasa, Francis Thoya, nĩwamakũlya ene nthĩ aa kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo nĩkwĩthĩwa gavana nĩwĩyũmbanĩtye kũkoma namo kyumwanĩ kĩĩ. Wananchi wa Kisauni wana matatizo ya ardhi, na sidhani kuvurutana kutaleta suluhu. Kuvurutana huku hakutaleta suluhu, hakutakuwa na jibu. Jibu ni watu kukaa chini na kuangalia tunatatua vipi matatizo ya ardhi kule. Wananchi wanataka sana, wanataka ili tatizo la ardhi litatuliwe, na nawaona, mimi nawasikia, na nafikiri gavana pia anawasikia. So nimekuja kupeana hiyo hakikisho kwamba hii wiki haitamalizika, gavana mwenyewe atakwenda huko Kisauni na particularly area ya Shanzu. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩvika vau nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩ maũvoo ala me mathangũnĩ. Ndũkathi vaasa.